Intwana yasakhula ithanda amashiri gqithi. Ngakumbi lesizini school. Hayi kodwa seke ndizoyibona etown, yazi. Ndiyibona edolophini. Bandithenga laa nto le ntwana. Hayish. Awagwetshwa ndlala. Wama ngantoni nje bro? Hayi kaloku sizama ukulungisa ukuhlala. Wonqabelana nje iveki emfundini uyayiqonda nawe mose esikolweni mona. Hey sesonke. Yayibona? Asonke but bra condition ayangibona mase ndihlala apha. Hey scheme. Hey life bra yini but scheme man yo hayi scheme ndiyavuya man ubona yo hayi and ayithanda amasheri la wena. Sakhona ndiyekhumbula. Ngiyayothanda kodwa scheme ngosesenwabekele kude ngoba ehlisi bakudlula uFebruary. Hey bengike ndayitsho ke lento kuma phela. Nando scheme. Bengike ndayitsho ngikho phela. Okay scheme bro. Benga. Kubamba apha scheme. Hayi uqonda mos usithando sakho nje usurprise usonwabise uyibona la wena. Yo yo hayi donga. Okay maqhubu abangani. Uyabaqonda mos abantwana bayazithanda izo le. Yabo jiwela no hayi inenhliziyo yebo icheck yabo scheme ngomntwana ubovela gcwala jonga scheme Justin kwamaxesha ngoku ndifuna ugcwale kaloku yabo eqhubushe manje ndiyaqonda impilo yalapha ne ndiyayiqonda impilo yalapha manje khakubamba apha qhubushe andithi usebenzisa uCapitec kule namba. Oh hayi besigqibe kanjalo ke no yabo zokudwadla noba into nga500 uzafika endlini yabona la wethu ijala andimazi nomazi lo bro hayi okay esgame mandileqa emsebenzini esgame ngake ndizokuhlambela noba zimoto sizokwenzela nje into ongayilindelanga hayi asuwara qhubushe suwara qhubushe suwara mntakwethu yo Baba nazo Lokungiphusha ngithanda nazo They save me Bafaki full tank maku iya